Ndongoi ya Wiper Patriotic Front, ũla nĩ Kalonzo Musyoka, easya ũlii no wĩnũkasya President Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa 2027 nũndũ wa Akenya nĩmaleete ũtongoi wake. Maneenea me ũmbanonĩ wa kũneenany'a na ene nthĩ, mũtongoi wa Democratic Party Justin Muturi nĩwaweta kana Ruto ena ĩvango ya kũandĩkĩthya ivande na akũni ma kura ma nzeve nĩ kana kũmũtetheesya kũsinda. Falmata Kĩmanthi na maũvoo. Power! Comrade Power! Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya kana Akenya onthe nĩmaleete Mũsumbĩ Ruto, na yu ũlei no ũmwĩnũkasya ũsakũaninĩ tũendete wa mwaka wa 2027, na kwaĩlya nthĩ ya Kenya, na mũno maũndũ ma kĩsomo ala ũkwasya Mũsumbĩ Ruto wanangĩte. Kwamba sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto. Si ndio? Na sisi namwambia ndugu yetu Kindiki, ukiona kimeumana, wachana naye. Si namna hiyo? Na usitumiwe tena kujaribu kuumiza vijana. Itaregesha free primary, free secondary, and a very open and well educated university education. Hatutaki vijana wetu wa chuo kikuu wanajipikia chakula, wana mambo yao. Na vijana tunaambieni kwa vyuo, yesterday we had the People's Day dialogue, na tukakubaliana, vijana msiambiwe nyinyi ni viongozi wa kesho, nyinyi ni viongozi wa sasa. Na sio kama sasa, ni sasa hivi. Kalonzo aneenea kũya Meru, vala atongoi ma ũlei mevikĩte kũneenany'a na ene nthĩ. Ũmbanonĩ ũũ, mũtongoi wa Democratic Party, Justin Muturi, easya kana Mũsumbĩ Ruto ena mũvango wa kũandĩkĩthya ivandĩ na akũni ma kula matevo kĩthitonĩ kya kũsinda ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Ayasya kĩĩ nĩkĩkwenda kũkunĩkĩlwa kwa mĩtũkĩ. Kwa hivyo tunajua ile Ruto anapanga, unapanga kutumia huyo huyo PS kutengeneza kura bandia pale kwa Citizen Services, na ndio tumesema there must be an independent and thorough audit of the Integrated Population Registration Service, ile ambayo inasimamiwa na Belio Kipsang, who is in the Ministry of Interior, ambayo umeweka Kipchumba Murkomen. We are calling for thorough audit. Ndio sababu hiyo inawekanishwa pamoja na IEBC. Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya DCP, nake ũla etembeete na atongoi ala angĩ ma ũlei, nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki ndakatũmĩke nĩ Mũsumbĩ Ruto kũany'a ekali ma kĩĩmanĩ. Nimesikia hii mtu ya Kasongo. Hii anaitwa Soprano. Mnamjua? Mnamjua? Ati anasema Riggy G asikuje Meru nyumbani. Ati nisikuje Meru nyumbani. Mimi nakuuliza, hapa Soprano, hapa Meru ni kwako? Ni kwa mama yake? Si yeye ni mtu ya Kasongo? Si ni mtu ya Yesa? Amesaidia Wameru? Mimi nauliza we Soprano, unatumiwa na William Ruto kugawanya mlima, ati Mount Kenya East, Mount Kenya West. Mimi nataka nikuambie Kasongo, huwezi tenganisha Wameru na Wakikuyu na Waembu, haiwezekani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo, Falmata Kathale wa Kĩmanthi.